guys, welcome back to my channel. Tini yo khe ang pani puri banang ni hing mi se. Rao YouTube rao, YouTube short video rao wo nuh mi pani puri ni challenge khemo, hing khe being banangmo abo nuh ye. Are baoh ye miya sarui yo ata pai la no, hing khe suji pho la ha, suji pho nang ou hing ye ba ang samo ba YouTube wo naimo, hing khe suji nang ou, ata nang ou hing khe ba miya pho abo khe amo no kchaih ha, hing khe tai pho khe ba le alu pai la ha, apa no alu pai ga di hing sa mi, hing khe chánai de chaya de le si ya, ang pho to poila ba no. Aini vlog no je pai ya ha nang nai tong di, skip ta khelai di do. To khe alu kusluh pai ha, hing khe suji bai moida pho dalo pai ha, ang nang no phnuh ya tha, chohnaima kroi ni, aro bo ang sa hong bo ye, ang no chohphai ga di ma se bung khe rung ya hing ye choh ya, hing khe ba tungsto hing ye ang pho phnuh ya tha, abo rao khe to ang pa ready khe pai. Nai di, titouh khoi khe yakgu wo khuhnai ha, alu kusluh pai ha, to khe bung no rusa nai, hing khe bung no rusa pai khe bono tui bai saphu nai. Alu moi pai khe bung no borta khe nai, borta khe pai khe tin tui ni mtui banang nai bung no thamsori ye. Alu moi pai ga tho jepho. Taoh khe ata sapheih nai. Ang nang no kama khe se phnuhmai ya na, ang ata sapheihmo mai khe ang sa ang camera chohnai kroi hing khe sa ang sa ang khe nai bo se. Arpho kosto khe pho nang nai di, ang nang no pah phnuhmai ya pho. Tui lo nai. Ata bo bisi manai peih pho peihlai ya, bisi rao pho rao lai ya, ojom khe ma khe nai pho bono khe ang YouTube wo nai ye snungmo kha khe no. Jepho chánai de chaya de si ya ha, arpho jepho try khe ga mi se. Chaya khe bo pai ha, chá khe bo chá ha. Taoh khe pai ha, sapheih pai ha nai di. Sapheih pai ha, hing khe sapheih pai khe bono khe 10 minute khloh ye ma tong nai pho. Hing khe bo 10 minute khloh ye ma tongmo ni karon khe bo suji dalomo, suji no ma moi ri nai pho, aro bo 10 minute khloh ye ma tong nai pho, hing khe. Tai haba je bang samo di khe, bani phrungmo di khe no ma khe nai, ang pho 10 minute no ma khloh nai. Khloh pai ha. Taoh khe timtui khuh nai. Mtui banang mani baoh ye. Timtui ko khloh nai, taoh khe timtui bahing khuh nai. Nang bo timtui mtui banangmo siao de thaoh. Hing khe khoi de thaoh, ang le khoi se thaoh ou, siao le bisi thaoh ya. Taoh khe 10 minute pho kaha, khulao nai ha taoh khe, khulao ye phreh nai, phreh pai khe yag nai. Khulao pai ha, hing khe bono khulao paimo ni pore khe bono tre dasa ma sapheih nai pho, hing khe sapheih pai khe bono gol gol khe phreh mai ha. Arphuh ang phreh ya kho, sapheihmo ma sapheih nai, ma hing khe aini alu pho moi ga tho, moi ya kho ni taoh pho alu rumo khe time baluh wo dai di moi ya ni baoh ye. Finally taoh khe ang phreh pai ha. Ata phreh pai ha, hing khe alu pho moi ha, nai di. Bo the ha, bo the ha. Thainoi full full kho ou. Ada khe bang khe khe ha, mai khe ada khe chánai de chaya de si ya, hing khe bini nouhmo khe ada phungsa wo, ada phungsa yamo bo waisa bai bang teh khe ha. Bo sisa se bara tong ou, bo le lasing ya ang. Alka khe nai bo ye. Ling aklontoi choh choh khang khom sa ya, taoh khe karai sungsa ting ou. Thao moi sou wo se ma ri nai bo ye. Uf, ling a je khe. Phreh mi, phreh mi, phreh la mi ya se phaing kroi kho tha mi. Jai khe black ma steh rimo ni bo ye, hing khe kto khe khe phungsa ya nai hingmo bo ye. Jai khe steh khe ba jai khe phaing ma khe mi, klontoi choh choh kho ha. Alu borta khe to khe kho, bo slom yau pai ye se alu borta khe nai, abo pho nang no phnuh nai, bo khe phnuhmai ya. Ma hing khe Ang sa ang phreh nai bo hing khe jang chonaima pho jang mata sungthai pho sungthao ya ni ye, are bo ye phnuh thoi ya bo ye ang khe khe tha nai. Try khe naimo se naithou ya khe tong khe ba khe ya tha ha, toto waisa bai phreh pai pho se phnuh khou nai ha nang no hing ye. Akhe chung bo ye nang no phnuh ya tha ha bung khe. Yagmo pho bisi gbang phnuhmai ya, sa se phnuh nai nang no, ma hing khe yag wo jang camera chouh wo khe khe thao ya, are bo ye sa se phnuh nai. To khe first kare thao tongmo ni bo ye first try khe nai nai, to nang no phnuh nai. Second time se tha, first time no si ya. Uff. U phungsa, phungsa. Chaphi ha le je YouTube wo naimo dei khe no cha ha, crispy ong ha. First khe bo banang mi nai di, crispy no bo pho, abo se jang tola khe phungsa ya tha sa, tautui dei tha, jama phungsa ye. Bo cha ha. O ye. Asuh kosto khe khemo cha ha aini. मेहनत का फल मीठा ong ha na aini. Hing khe ang nang no bo yagpai ye malai phi nai, to khe khe thao ya. Yagpai ha, nai kha de, salai ya, nai khe ste boro sommo se. Nai khe de, akhe no ha, bisi chaja ya, bo no. Phloh khe le sori mai ja ya, being banangmo bai le. Boro, asuh na crispy. Boro, o ksom ksom ma tong ou, hing khe ada chaya ma pho tong phi ou. Bo chanaima khe boro no ha bisi bang ya, hing khe alu borta khe bo. Thamso siyagmo se bo. Hing khe aini vlog le asuh no ongsi nai, tini ni vlog le. Hing khe nang joto aini video no naithoh khe like, share, comment, subscribe khe ma ta polai di, subscribe khe khe notification phai nai nani thing yo. Aro bai subscribe khe ma ta polai di, asuh no bye bye joto no.